Adran mwyaf niferus y ffair sy'n mynd i'n sylwi nawr, sef y brydau mynydd Cymreig, Hugh Jones nawr te. Dyma math o brydau, ti'n cadw adre y ffarm tipyn o'r brydau mynydd Cymreig? Ia, mae mwy talabont Cymraeg yn ni'n cadw. Mae'r bryd yn mynd yn eitha poblogaidd fyny yn Gogledd Cymru ar hyn o bryd. A mae'n ddafad caled, ond hefyd yn cynhyrchu oen o safon? Yndi, mae'n ddafad 55 i 60 kilo. Ond mae'r oen gwrw pyr talbont, mae hwnnw'n dod i bwysau da hefyd ynddo. So, mae'n siwtio lle dyn ni'n byw yn iawn. A mae'n chi groesi efo unrhyw haren, Haberfield, Suffolk, Texel, rhywbeth i di gwir ynddo. A dyna bydd yw mawredd y ddafa fynydd yn dyfa, mae'n dda am eich croesi? Yndi, mae'n le yn Gogledd Cymru lle mae Cymraeg mach mwy hadi. Mae'n le lawr yma, lle mae mach mwy chivity fatha Brecnog ac lawr yn De Cymru mae'n mwy o Nelson type ynddo. A dyna beth mae'r ddafa fynydd yn dda am wneud, yw troi porfa sal mewn i gig o safon? O, ia, mae'n yn wir. Mae'n haid cael ei, mae'r tirwes gen i yn Gymru yn siwtio'r ddafa Gymraeg i gychwyn wedi, so rhaid gael honni fel ddafad i gychwyn ffwr, a wedyn, fel o'n i'n dweud gyda'n tell gwneud Aberfield wrbaith i groesi hefyd. Hi yw sylfaen ein deallusloedd yn amlwg iawn lawr glad hefyd yn dyfa mewn nifer o sefyllfaoedd. Ond ar hyn o bryd, ni yn nosbarth Defaid Duon Cymreig a wel, dyma chi agoriad llygad yn dyfa. Llond cilch o bobl ifanc a wyn o bob maint yma. Rhai hyd yn oed yn sgleinio gyda glitter. Ia, mae'n anhygol i gwir, mae'n wyn binw yma, mae'n wyn gyrfod yma efo cyrniau, ond mae'n werth i gweld. Mae'n job credu, dwi'n meddwl mae'n 5-6 mlynedd sy'n fi ddod i'r sioe yma dwytha ac dwi ddim yn cofio gymaint o wyn duon fel hyn yn y sioe. Mae'n anhygol i gwir. A mae'n braf hefyd i weld bod mae'n math o fryd sy'n dda ar gyfer ein hianctid ni, yn dyfa. Maen nhw'n gallu tywys nhw'n rwydd a maen nhw'n fryd sy'n rwydd iawn i'w trin a'i trafod. Yndi, maen nhw. O gyn ni fist ar tir ac oedd o'n cadw'r rwyddiadau o 20-30 o'r Black Mountain yma ac oedd wrth i bodd efo nhw ac oedd yn cael lot o wyn ffwrdd nhw hefyd i digwyr ynddo. Ni'n gweld mae'r beiriad wedi anfon rai allan nawr, achos 24 par dyfa yn y cylch, sa'n gwybod ble o dechrau. Mae'n siŵr fod yn ben tost bydden ni'n tybio i feirniadu rhain. O, ar gefawr, siŵr braidd bod o'n jyst yn handlo nhw'n gyd, jyst i ofalu bod yna digon o gig ar nhw'n gyd i gochwyn fo, siŵr braidd bod yr wyn binw hi'n i mach tewach hefyd, so sy'n mynd syniad o bigor sy'n ni ddeud yr wyn binw allan. Cadw'r un teip? Ia, sy'n ni ddeud, ia. A ni'n gwybod taw Mr James Gittings a Stim Colwyn Powys yw'r beirniad I ddi yw e heddi. A mae fe yn trin a thrafod miloedd ar filoedd, 200,000 o wyn y flwyddyn? Yndi, mae o'n dod i'r fachnad ymrythyn ar ddim awrth bob wythnos a mae o'n gwybod yn union beth mae'n neud yn dyri. Mae fe'n allforio tipyn, mae 50% o'r wyn mae fe'n trin a thrafod yn mynd mas I Ewrop a rhyw 50% yn mynd ar draws Prydain. Ie, wel, da ni'n lwcus iawn ohono fo I gwir ac reit tebyg iawn iddo fo hefyd. Nhw sy'n dod i'r fachnadoedd yma a maen nhw'n help mawr i'r fachnadoedd I gadw yr auction rythyn ac ymlaen, de. Heb y prynwyr, bydde ddim angen gwerthwyr? Na, digon gwir. Ar y nodyn yna, fyddwn ni nôl I weld pwy fydd Mr Gittins yn rhoi ar frig y dosbarth fan hyn gyda'r Defaid Duon Cymreig. A dyma ni, dwi'n meddwl bod e wedi gwneud I benderfyniad ymgylfym iawn fan hyn yn dosbarth yr wyn Duon Cymreig. Oedd rhain yn sefyll mas? O, mi oedden nhw. Ar un spotio un o'r cychwyn do, ac oedden nhw yn sefyll allan. Dwy o'i fan nhw, edrych rhywun go ifinc ond mae'n galed drwan drin. Cennydd Thomas Llys Arfen, Sir Gar yn cyrraedd y brig a maen nhw yn sgleinio. Fe enillodd par o Defaid Duon y Gil Wobr yn y bencampwriaeth tua 6 mlynedd yn ôl. O, rei, yn y sioe yma. Oedd dan isgwyl, really, ond mae rhain eto yn edrych yn dda, yn dyn nhw? Yndyn, ac mynd mlaen yn y gystadleuaeth, dwi'n siŵr, allan fod eitha perig. Wel, diolch yn fawr iawn, Hugh. Na, fi gael sgwrs gyda Cennydd a Carel. Wel, llong gyfyrchiadau. Da iawn ti. Diolch.
Ers faint wyt ti wedi bod yn cystadlu? Heleni yw'r tro cyntaf i cystadlu yn Wntife. Fi wedi bod yn cystadlu 2 flynedd yn y rol Welsh a cwbl o shows local. Ie. Ie. A faint o'r un sydd gyda ti? 5 so far. A fi wedi dechrau diadau llun am fi off 2 blynedd yn ôl. Wel, arbennig. Gwara teg i ti. Ydy Carol wedi bod yn helpu ti? Odi. Ydw i? Ond ti'n boss o fe? Ie. Ie, wyt ti tawe? Ti'n siôn brawd iawn o fe, Carol? Ydw, mae brod tu hwnt o fe. Mae'n cyn ofnadw, a mae rhain yn bar o efeilliad. Efeilliad? Ie. So, i fod yn deg iddo fe, mae wedi gwneud job yn arbennig yno. Nath y fam ddim magu efeilliad, o fe? Do. Ac yr rhaid yn ein eraill? Ie. Wyt ti bod ti'n edrych ar ôl hun o'r e? Ie. Ie? O, ar y teg, ti tro cyntaf yn y ffair ac yn ennill y garden coch. Sdim lot o Ie. bobl yn gallu gweud na. Na. Llongyfarchiadau ti. Diolch. Da iawn ti. Diolch.